Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini saya akan berbagi skema klakson. Jadi fungsi relay itu untuk memperkencang suara klakson. Langsung saja, komponennya itu kita udah gambar, ada aki, terus ada sikring, ada kunci kontak, ada relay, ada klakson. Jadi dari positif aki itu kita masuk ke sikring, terus dari sikring ke kunci kontak, dari kunci kontak masuk ke kode relay 86, terus yang 30 masuk ke positif, yang 85 nya itu masuk ke negatif aki, yang 87 nya itu masuk ke klakson positif, terus klakson negatifnya itu dihubungkan ke 85 atau massa. Untuk keterangan, jadi keterangan di relaynya itu kode 30 langsung ke positif aki, kode 85 massa aki, kode 86 kunci kontak, kode 87 hasil positif. Cukup sekian, mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.